Yn y gyfres o fideos yma, ni'n mynd i fod yn edrych ar rhannu gan ddefnyddio'r dull byr. Felly os ni'n hapus yn defnyddio'r dull llinell rif, ni'n gallu symud ymlaen a defnyddio'r dull byr. Felly, rydym ni ddechrau gyda'r swm 185, rhannu hwnna gyda 7. Felly, os ni'n gweld fan hyn, mae gyda ni'n grid fan hyn yn barod. Felly, fi'n mynd i roi 185 a ni'n mynd i rannu hwnna gyda 7. Nawr te, os ni'n edrych ar y rif, ni'n gwybod bod gyda ni 180 a 5. Okay. Nawr te, mae ni edrych arno fe fel hyn. Ni'n edrych ar y 7 a ni'n meddwl, ydy'r 7 yna yn gallu rannu mewn i'r 1? Nac ydy. Felly yn syth, dwi jyst yn dod i 0. Nawr te, gan bod fi ddim wedi defnyddio'r 1 yna, mae rai fi symud a meddwl amdano fe nawr fel 18. Felly, ydy 7 yn rhannu mewn i 18? Wel, ydy. Mae 7 mewn i 18 ddwy waith, achos mae gyda fi 7, 14, ond mae 18 gen i fan hyn, felly mae 4 yn weddill gen i fan hyn ar ôl. Felly, dwi ddim yn gallu gadael reina a jyst dweud o dyna fe. Felly mae rhaid fi wneud rhywbeth gyda'r 4 yna. Felly be wi'n wneud, wi'n rhoi e mewn gyda'r golof nesaf. So mae e nawr yn edrych fel sawl 7 sy'n rhannu mewn i 45. Wel, os dwi'n meddwl am tabl 7, dwi'n gwybod bod 7 llos i 6 yn rhoi 42 i fi. Ond dim 42, dwi eisiau rannu fe mewn i 45. Felly mae hwnna'n meddwl bod gen i 3 yn weddill. Felly yn union fel y llinell rif, dwi'n dod i'r gweddill 3. Felly mae 185 rannu gyda 7 yn rhoi 26 a gweddill 3 i fi. Y tro yma, ni'n mynd i rannu rhif 3 digid gyda rhif 2 digid. Felly y rhif yw 349 a ni'n mynd i rannu hwnna gyda 15. Union yr un peth i wneud, 349, rannu fe gyda 15. Nawr te, ydy 15 yn rannu mewn i 3? Nac ydy, felly mae hwnna, dwi'n rhoi fe 0. Ydy 15 yn rannu mewn i 34? Wel ydy, mae hwnna'n rannu mewn 2 waith, ond eto mae gen i 4 yn weddill, sy'n symud i'r golof nesaf, sy'n golygu sawl gwaith mae 14 yn mynd mewn i 49. Wel, dwi'n gwybod bod 1 set yn 15, 2 set yn 30, so mae 3 set yn mynd yn 45. A mae gen i faint yn weddill? Cywir, mae gen i 4 yn weddill. Felly mae 349 rhannu gyda 15 yn rhoi 23 gweddill 4 i fi. Y swm nesaf ni'n mynd i rhannu yw 1,515 a ni'n mynd i rannu hwnna gyda 15. Felly fi'n rhoi rhifau i mewn gyda 15. Felly, ydy 15 yn rhannu mewn i 1? Nac ydy. Ydy 15 yn rhannu mewn i 15? Ydy, un waith. Tro yma, does gen i ddim byd yn weddill i gario ymlaen i'r golof nesaf. Felly dyma ble mae rhaid ni fod yn ofalus. Ydy 15 yn rhannu mewn i 1? Nac ydyn. Mae'n wir yn bwysig bod ni'n dod i'r 0 yna fanna. Fel ein bod ni wedyn yn gallu symud ymlaen a dweud sawl gwaith mae 15 yn rhannu mewn i 15 a mae hwnna'n mynd yn 1 waith. Sy'n rhoi'r ateb o 101 i fi. Petai fi heb roi'r 0 yna mewn, bydde fe'n edrych fel bod yr ateb yn 11 yn 11 sydd yn anghywir. Felly dyna beth yw pwysigrwydd sicrhau bod y 0 yna yn mynd i mewn.